Ẹ káàárọ̀ o, gbogbo mùtúmùwà ní gbogbo àgbáyé. Ǹjẹ́ o mọ Odùduwà ọmọ Lámúrúdu? Ó yẹ kó o mọ̀ pé kò sóhun tí ò ṣeé ṣe. Àfẹ̀yí tèrò ọkàn ò fàyè gbà tàbí tásìkò rẹ̀ ò tó. Pé o ò dẹ̀gbọ́n pa ẹ̀ òní kò máa ṣẹlẹ̀. Pé ó ń ṣẹlẹ̀ òní kó o gbọ́ nípa ẹ̀. Ohun ojú wa lójú rí. Pé ròyìn ò gbé òní pé o mọ̀ ń pa ẹ̀. Pé o mọ̀ ń pa ẹ̀ òní pé ìròyìn gbé. Àìrìnjìnà la ò rábùkẹ́ ọ̀kẹ́rẹ́. Gbogbo ohun tó bá sọ sí ni lọ́kàn ló wà. Bá àti ẹ̀ mọ kúlẹ̀kúlẹ̀ ibi tán wà. Àfi tá a bá gbégbèsẹ̀ láti tàn mọ́lẹ̀ sí ká wáṣu désàlẹ̀ ìkòkò òun ló tọ́. Tá a bá fọkàn fíye sí ìṣíníye ohun tó sọ sí wa lọ́kàn, ó lè gbìnà yáwú kó di ńlá. Kàkà tó bá jẹ́ ohun tó lè ṣàǹfààní fúnni fọ́mọlàkejì ẹni. Ìgbà mìíràn ẹ̀wẹ̀, àrà á máa wà kò ní sáàyè. Ààyè á sì tún máa wà tí kò ní sóre ọ̀fẹ́. Ọlọ́run má jẹ́ á fara sínú kú. Àtútú pòyoyò. Ẹyẹ mélòó tolóńgò wáyé. Ọ̀kan dúdú aró, ọ̀kan rẹ̀rẹ̀ osùn. Ṣóṣòṣó fìrù baálẹ̀. Ṣẹ́yìn ti padà réjì rí kẹta ẹyẹ. Torí èmi padà réjì rẹ́ta ọmọ. Wíníwíní lójú orogún, èjìwọ̀rọ̀ lójú ìyá. Ẹ̀ta òkò, ato àti ìran ogbó, abìkèrè létí. Ohun abèrè làárí dáhùn sí làálì. Orí, imí ọjọ́, ọ̀sẹ̀ dúdú, osùn, a máa mára jọ̀lọ. Àjàṣẹ́ èpo àti ìrántí àpòrò ẹ̀pà Ìjẹ̀bú àtoríṣiríṣi ẹ̀rọ. Dúdú osùn, aṣaralóge fádúmáradán, tiwantiwa mìtìtì. Bójú bá farabalẹ̀ dáadáa rímú. Pábánbárí èyí tó ń ságìrán. Kẹ́ni ẹlẹ́ni má gbàṣe wa ṣe. Ọbẹ̀ àtẹ́ kò ní jọ́ ọmọ ó tẹ́. Gbogbo nìṣe awẹ̀tẹ̀ fẹ́ni mọ̀ pó. Kì í ṣe fóníwà pálapàla tó ń pàtẹ ìlú àpàlà. Ògbénu pàlàpólò ògiri àpàlà. Awuyewuye àyínìke àtàyínìpadà ọlọ́gbọ́n mọ̀ngídì. Kátàkátà, lọ́bọ̀lọ́bọ̀, lábàlábà, pàlábà. Ó fewébẹ̀ lánu tán pórógódó, èfuru gbègbè. Àṣírí ẹ̀kọ kò tú lójú ewé. Ṣódìgbà tẹ́kọ bá wọlé téwé ń jáde. Ká tó mọ̀ pé ẹ̀kọ ṣètọ́jú aláàárẹ̀. Mo lé ní, mo léjì, ìká kò tú, èwe dára álẹ̀. Ẹ̀kọ bọ́ sí goloto. Ẹnu ẹni kọ́la ó ti gbọ́ pé ìyá ọba lájẹ́. Àyàfi máa jó lọ àrùn wẹ̀yìn rẹ̀. Mo lérò pé a rántí ìtàn Àfọ̀njá. Ẹnu mi ò gbà á. Ó dára náà. Kára ó lé o lóògùn ọ̀fẹ́. Ẹ káwọ́ yín sílẹ̀. Ìran èyí ò rí bẹ́ẹ̀. Láì bá tìjà wá, a kàn fẹ́ mọ̀ ní láì figbá kan bọ̀kan nínú. Èló lẹ pa, èló lẹ ná, èló ló kù sílẹ̀. Báwo lẹ ṣe ṣe é, talẹ̀ fún, talẹ̀ gbéṣẹ́ fún. Kí lohun tẹ́ni ọ̀hún fi ṣe. Èló lẹ yọ sẹ́yìn fúnra yín, èló lẹ yọ tì sápò. Ẹ má pa wọ́n lẹ́nu mọ́ o. Láì fepo rawọ́ sọwọ́ kúdúrú. Ẹ jẹ́ á mọ̀ bó ṣe ń lọ. Ẹ dákun àjẹbánu. Ẹ dẹ́kun àjẹbánu ìjẹ ṣùàṣùà. Ní gbogbo ipò ìdarí. Ìlú tẹ́lẹ̀ ń sìn ló dàbí ọmọ afọwọ́nù lára. Ikùn yín la rí tí ń tari aṣọ. Ó tó gẹ́, ẹ ṣàtúnṣe.
àti ẹni tí ń darí àti ẹni tá à ń darí, ẹ jẹ́ kí gbogbo wa ká ṣe pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́. Ìpéǹpéjú ni ìwọ̀n fìlà. Ẹ má jẹ́ á fi àṣejù sí i, bó pẹ́ bóyá ara wa là á ní lára. Ẹ má jẹ́ á tanra wa jẹ. Ẹ jẹ́ á ṣe ohun tó tọ́, ẹ jẹ́ á hùwà tó tọ́. Ilẹ̀ yìí á dára o, á sàn wá. Ẹ ṣé púpọ̀, ó tún dàárọ̀ ọ̀la, ó dàbọ̀.